A kú àsìkò yìí gbogbo ẹ̀yin olólùfẹ́ Àjíkẹ́ Ayọ̀ tẹlifíṣàn. Ṣé ẹ̀ ń bá mi pín ìkànnì yìí ká? Ẹ máa bá mi pín, kẹ́ ẹ sì máa bá wa jẹ́ kó rìn jìnnà. Ẹ ṣé. À ń kọ́ wa ní oríṣiríṣi àwọn nǹkan ní ìkànnì yìí. A ti kọ́ nípa ábídí ni, àwọn àmì ni, àwọn ìkíni ni, àwọn ọ̀rọ̀ gbólóhùn kéékèèké ni, a ti kọ́ oríṣiríṣi. A ti kọ́ nípa òǹkà Yorùbá náà, ṣùgbọ́n mo fẹ́ ká tẹ̀síwájú. A kọ́ òǹkà Yorùbá látorí 1 dé 20. Mo fẹ́ ká tún gbé ní ìfẹ́ ká máa kóra wa ní papá mọ́ra jù kó lè máa yé wa yékéyéké. Ní báyìí màá tún bẹ̀rẹ̀ látorí 1 tí í ṣe 1. Ní tá a fẹ́ kọ́ lónìí ni counting of figures. Ìyẹn ni òǹkà Yorùbá. Counting of figures in Yorùbá. Ẹ jẹ́ ká bẹ̀rẹ̀. 1 ọ̀kan, 2 èjì, 3 ẹ̀ta, 4 ẹ̀rin, 5 àrún, 6 ẹ̀fà, 7 èje, 8 ẹ̀jọ, 9 ẹ̀sán, 10 ẹ̀wá. Ẹ̀wá ni 10. Tá a bá fẹ́ pe 10 ní Yorùbá, á ní ẹ̀wá. 11 ọ̀kànlá, 12 èjìlá, 13 ẹ̀tàlá, 14 ẹ̀rìnlá, 15 àrúndínlógún, 16 ẹ̀rìndínlógún, 17 ẹ̀tàdínlógún, 18 èjìdínlógún, 19 ọ̀kàndínlógún, 20 ogún. Ibi tá a ti dánu dúró tẹ́lẹ̀ nìyẹn, 20 ogún. A wá gbé lórí àádọ́ta, èyí tá à ń pè ní 50. 21 ọ̀kànlélógún, 22 èjìlélógún, 23 ẹ̀tàlélógún, 24 ẹ̀rìnlélógún, 25 àrúndínlọ́gbọ̀n. Tá a bá ti ń wọ 25 àrúndínlọ́gbọ̀n, 26 ẹ̀rìndínlọ́gbọ̀n, 27 ẹ̀tàdínlọ́gbọ̀n, 28 èjìdínlọ́gbọ̀n, 29 ọ̀kàndínlọ́gbọ̀n, 30 ọgbọ̀n. Màá ṣàlàyé bí bó ṣe lọ yẹn fún ẹ, ṣáà jẹ́ n kà á délẹ̀ fún wa. 31 ọ̀kànlélọ́gbọ̀n, 32 èjìlélọ́gbọ̀n, 33 ẹ̀tàlélọ́gbọ̀n, 34 ẹ̀rìnlélọ́gbọ̀n, 35 àrúndínlógójì, 36 ẹ̀rìndínlógójì, 37 ẹ̀tàdínlógójì, 38 èjìdínlógójì, 39 ọ̀kàndínlógójì, 40 ogójì. Ogún méjì. Ẹ rántí pé 20 ogún, ogún lọ́nà méjì, òun là ń pè ní ogójì. 41 ọ̀kànlélógójì, 42 èjìlélógójì, 43 ẹ̀tàlélógójì, 44 ẹ̀rìnlélógójì, 45 àrúndínláàádọ́ta, 46 ẹ̀rìndínláàádọ́ta, 47 ẹ̀tàdínláàádọ́ta, 48 èjìdínláàádọ́ta, 49 ọ̀kàndínláàádọ́ta, 50 àádọ́ta. 50 òun là ń pè ní àádọ́ta. Ẹ rí i pé tá a bá ti dórí láti 15 tí í ṣe àrúndínlógún, tó bá ti wọ 15 yóò máa dín sí iye fígọ̀ tó fẹ́ tẹ̀lé ni tó wà níwájú. Ìyẹn ni pé 15 mẹ́ẹ̀ẹ́dógún, ìyẹn ni pé 5 ó dín ní ogún. A máa yọ kúrò nínú èyí tá a fẹ́ lọ bá yẹn ni 5 ó dín ní ogún. Tó bá ti di 16, 4 ó dín ní ogún. À ń lọ sórí ogún ni, ó ń dínkù ni, ó ń dínkù ni. Tó bá ti di 17, 3 ó dín ní ogún. 18, 2 ó dín ní ogún. 19, 1 ó dín ní ogún. Ẹyọ kan ló kù tí ó fi pín ogún. Tá a bá ti wá dé 20, á wà ní ogún. Tá a bá ti wá dé 20 yẹn, á tún máa fi lé, á máa fi kún, á máa fi kún.
21 ókànlélógún, 22 èjìlé ó lé sí ni, ṣùgbọ́n tó bá ti dórí 25 a ti ń lọ sórí ọgbọ̀n, a tún bẹ̀rẹ̀ sí í ṣe àyọkúrò títí tá a fi dé orí ọgbọ̀n ni la fi sọ pé 25 àrùndínlọ́gbọ̀n, 26 ẹ̀rìndínlọ́gbọ̀n, ìyẹn ni pé mẹ́rin ló dín o nínú ọgbọ̀n, a ti yọ mẹ́rin kúrò nínú ọgbọ̀n o. 27 ẹ̀ẹ́tàdínlọ́gbọ̀n, 28 èjìdínlọ́gbọ̀n, 29 ókàndínlọ́gbọ̀n, 30 ọgbọ̀n. Bó ṣe máa ń lọ nìyẹn nínú òǹkà Yorùbá. Tá a bá ti ń dórí pé ó ń fi márùn-ún yàtọ̀ yẹn, a máa yọ kúrò, a máa fi kún, a máa yọ kúrò, a máa fi kún. Bí òǹkà Yorùbá ṣe lọ nìyẹn. A gbé dórí nọ́mbà tó ga, ṣùgbọ́n torí àyọkúrò àti àfikún yẹn mi ì fẹ́ kó pọ̀ jù fún wa. Ẹ ṣiṣẹ́ lórí ibi tá a dánu dúró lórí 50, 50 òun ni 50. Tá a bá sọ pé kí ni 40, 40, kí ni 30, 30, kí ni 20, kí ni 10. Ṣé ẹ mọ̀ pé àwọn unit figures làwọn yẹn? 10, 20, 30, 40, 50, 60. So a máa fi kún, a máa yọ kúrò, a máa fi kún títí bó ṣe lọ nìyẹn. Ẹ ṣiṣẹ́ lórí eléyìí, a tẹ̀síwájú. Ó dìgbà kan náà. Ẹ ṣé. Ẹ má gbàgbé láti máa pín ìkànnì yìí o. Ẹ ṣé, ó dàbọ̀.